Alayon pakiampuhan mga hubya. Pagsarabat kita. Hubya tim ka hubya nga mananap ka. Paglamon na tim nababaruan mo upay lugod kung paghiluan ka. Uro ka permitim lawas basta sugo nga animal ka. Uro ka la pag inaruhin kwarta. Uri ka gamit sa iyo pamilya nga mamiristi ka. Pag matahin temprano kay diri ka papensyonado. Ayaw pag inaturog paghakaon ikaw hiti mo. Pamatik gadit mga sagdon ibagudit isuludit imo ulo. Diri kay pagbuhat mo manunukas nga nalahit kaldero kabuynasan mo. An ba to? Hubya tin ka hubya nga mananap ka. Paglamon natin nababaruan mo kay lugod kung paghiluan ka. Mabug at permitin lawas basta sugo nga animal ka. Puro ka na pag inaruhin kwarta. Wari ka gamit ka iyo pamilya nga mamiristi ka. Bisan ultimo pantibrit diri ka na nakakapal. Dako gud buo tapos sa iyo waray ka gamit. Waray ka na nga ni gamit asay mo pa ipagpinangupit ha mga walit. Salit pagbag-una.